Цӕгат Ирыстонӕн автомобилон тъунел рацаразынӕн рахай кӕндзысты хцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы хицауады ӕмбырды рӕстӕг фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр куыст цӕуы регионты фӕндӕгтӕ сног кӕныныл. Ацы хъуыддагӕн рахай кӕндзысты 5 миллиард сомы. Уыдонӕй национ проект «Безопасные и качественные дороги» фӕлгӕты хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты фӕндӕгты цалцӕгӕн рахай кӕндзысты 3 миллиардмӕ 500 милуан сомы. Иу миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы та рахай кӕндзысты ведомствоты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй бындуронӕй рацараздзысты Цӕгат Ирыстоны автомобилон тъунел ӕмӕ Хабаровскы сараздзысты иувӕрсты фӕндаг. Республикӕйы фӕндаггон комитеты хӕдзарады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй тъунелыл бакусдзысты курорт Мамысоны проекты райрӕзты фӕлгӕты. Проектмӕ гӕсгӕ сараздзысты фӕндӕгтӕ, уыимӕ ма сног кӕндзысты Мамысонмӕ бахизӕны тъунел. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ацы фарста. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав рӕгъмӕ рахаста Уӕрӕсейы транспорты министр Евгений Дитрихимӕ фембӕлды рӕстӕг.